Зылон информацион фараштысы пара жамона жешабына тейш уақыт көттой. Удонышты информацион агентат иринформы шарқлы уақта болты Ирина, журнал Махдуг, Дарьял, Аманок Заушайраг редакторты, Қозаты Ақшар, Тотраты Ольга, Амазашоқты Музафер. Сагат ирштоны журналисты садиші қушынганин агмагашка архатса шакушты базырды амғод. Дартарба фышыны фаршта хауы амидинганагма. Уйтауы мұхыры Амазылон коммуникацияты комитет. Ешардар федераты Юрий Куджахта автомайусы адамай олдай бужныкшты. Фаланыртакы ахам евдинатты қауынс. Нокфалтар күштқуама шноккана. Кудмафаны шанкотта автомай нокушчыты ишсышты раждары ража монжыты қаппаришайдар. Уйма масын фада тузан андаркушты архайнан. Необходимы уже перемены. Ахамнок зинатта қауғашты. Журналта уйбарсыра штагмана шаражак фаршайф тойна шаюмаяк конт амафта дартыр. Кудай жонам фашивадныртака кашынц армаштар экрантам, телевизортам. Фышкармачтата анаивка бажадышты.